membantu fakir miskin yang na di Desa Meulasah Blang ataupun di sekitar Meulasah Blang. Seperti mana biasa, ketentuan nyang ka tasepakati lé geutanyoe, walaupun rencana geutanyoe tapi dalam keadaan hana sempurna. Bak malam 27 daripada Ramadan nyang ka ditetapkan di gampông geutanyoe khususnya adalah membagi seala kadar yang bisa kita berikan kepada anak yatim, fakir miskin yang na di gampông geutanyoe menyambut Hari Raya Lebaran Idul Fitri. Tetapi, tapi watée acara santunan jimeubagi perasaan, putra nyang jimeubagi perasaan kebajikan daripada saudara geutanyoe keupingin daripada masyarakat untuk mengambil berkah. Memang hana yum péng. Teukeudi geukheun di keluarga yatim na kabi péng di ôk le that peugah-peugah. Kamoe lakée meu'ah, memang hana péng. Nyoe ka tapeutheun malée daya lakée hareuta ureuëng. Sedangkan lé ureuëng nyan pih na hak droe, na buet droe, na yatim droe. Tetapi karena ka geutinggai sajan geutanyoe, walaupun sementara ngon geutanyoe hana turi. Cuma ureuëng nyan na pekerjaan pribadi di tempat geutanyoe, tapeupeue droe talakée. Insya Allah neujok. Yang harapan semoga mendapati kebaikan dari Allah, terampuni dosa-dosa. Yang jadi persoalan, watée malam santunan, tapi tapeugah santunan, habéh-habéh na dimeu'en perasaan. Nyoe keuh lagée nyoe ka keujadian. Meunyoe bahasa gata tapeugah péng tadi, dengki balasan. Paki mi hana tajok. Nyoe persoalan batin. Hasut dan dengki sudah menjadi kehidupan. Lôn selaku salah sidroe walaupun baru dan masyarakat, bèk lôn peugah Meulasah Blang, ureuëng Lancang, ureuëng Balancang, ilôn teutap lagée kheun droe lôn, lôn selaku masyarakat Lancang Raya, lôn coba hadir semampu. Hana lôn jak peureumeun ilôn putra Abu Ilikeuet, ka klo lôn lagée nyoe. Lôn lagée nyoe lôn peugah bak ureuëng droen ka klo dan ka buta, dan lôn peubateue peurasaan jiwa. Meunyoe hana, hanjeuet tapeubuet sapeue. Pakon? Karena selalu saja demikian. Hana tacok peurasaan, hana tapeubuet. Nyoe buet nyang tapeubuet nyoe di ateueh kesepakatan bersama, perjuangan yang luar biasa. Mungkin jineuk raya nyoe menjadi satu anugerah dalam sebutan masyarakat luar. Di sinoe keuh tamulai saya secara pribadi sakét makét tuboh tarasa, tetapi nyan kon hal nyang luar biasa, biasa-biasa mantong. Lôn ci teubiet dari dayah, sehingga hana tareumpok jak bak ureuëng meuninggai lam gampông, hana tareumpok jak bak ureuëng meukawen, dan lain sebagainya, acara-acara nyang na di gampông. Lôn ci susun program pikiran, lôn ci jak musyawarah dengan insan yang masih punya perasaan, tolong, kalau kita ingin lepas daripada masalah yang sudah sangat berkepanjangan, angkat derajat martabat orang-orang yang dimuliakan Allah. Antara lain anak yatim dan fakir miskin, yang paling mulia adalah ureuëng yang sedang berjihad membela agama Allah, yakni ureuëng teungoh mita ileumèe agama di mana pun berada. Lôn jak peugah, ubé jeuet lôn peugah, dah urusan ilôn ka hana geupeuteh. Karena peurintah ubé jeuet tapeujak, tapeujak. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Lam agama geuyue peuingat, lam Quran geuyue. Na ureuëng jak tham, hana urusan lôn ngon kah, sabab hana kuduek lam bumoe kah. Pakon meunan? Memang lagèe nyan. Uroe nyoe geutanyoe berhadapan dengan kejahilan, uroe nyoe geutanyoe berhadapan dengan bermacam-macam kedengkian. Semoga sabe tapeugah ini yang terakhir lagèe nyan. Secara pribadi para penyumbang kecewa. Watèe ma aneuk yatim hana geuboh yuem ureuëng tuha, kecewa geuh. Ureuëng malam nyoe geuteubiet, adak sakét kadang geujak, geuneuk jak salam ngon aneuk yatim, walaupun hana le that geujok péng. 5.000, 10.000, kadang teuh hana ngon geutamah, kana peumada ngon ata bak kanji, ala kadar. Malam nyoe ingin mengambil berkah. Di mana perasaan orang yang sedang diperhatikan? Meunyoe lagèe nyoe keujadian, ujong-ujong jih gadôh nteuk. Makanya keu bèk gadôh, baroesa menyambut bulan suci Ramadan. Na buah teupeu lôn. Trok beurita bak punyueng lôn hana santunan. Kali nyoe, lôn cok keusimpulan. Nah, secara pribadi hana lé lôn tanyong, sabab hana keukuatan nyang lôn deungoe, dah hana lôn pareksa pih. Hana hak lôn untuk lôn pareksa. Makanya lôn peugah nyoe buet, nyoe buet pribadi-pribadi. Nyang ék jak, nyang han ék deuh. Meunyoe protes, bèk taprotes ureuëng. Proteslah Allah Taala. Meunyoe hana cocok, bèk uroe nyoe peugah. Ha. Bèk lawét nyoe taprotes. Teulat lahé deh. Ha, meunyoe neuk protes Quran, bèk lawét nyoe. Meunyoe bahasa Abu lam ateueh jameun, meunyoe bahasa Allahummaghfir lahu, ayah di peudada, teulat lahé gata. Na meudeh watèe treun Al-Quran teuntang peumasalahan nyang ka geupeugah lé Allah, lahé gata meusigoe ngon Abu Lahab rujih, na sigoe protes. Nyoe teuka protes that, adak Jibril ka hana geutreun lé deh. Watèe masa droe Rasulullah jameun, di saat na ureuëng meunantang Al-Quran, Allah langsung neubri jawaban. Ureuëng nyoe soe keuneuk jaweueb? Hana. Artinya, hari ini berbicara iman dan Islam. Nyoe keuh, sabe tapeugah memang, sabe tapeugah, sabe keujadian. Di ureuëng tuha geupeugah nyoe nyang hana jak bèk tajok tadi. Tapi dudoe payah tajok. Nyoe pun mungkin gara-gara bak geupreh jak jok, han taneuk jak jok desya teuh. Bèk neupeudesya kamoe nyang meunan peugah, han jeuet. Ha, kan ureuëng malém geutanyoe. Sama teumandum, hai tajaga lidah perasaan, bak buet kebaikan tapeubuet bacut dudoe ka teujadi permainan perasaan. Mungkin ureuëng droen ramé hana neuteubiet u masjid, 'oh watèe suboh na neuteubiet u meulasah. Tapi na neuteuleumah bak HP watèe buet beungoh. Kiban buet, kiban keujadian udeb tanyoe uroe nyoe nyang ka tasimak dalam kitab watèe neupeugah lé Imam Ghazali teuntang peumasalahan lisan nyang gohlom lahé jai that masalah. Nah, jadi lé ureuëng nyang peubuet nyoe kareuna kan para wali-wali Allah, bri gen. Meunyoe ureuëng droeneuh ureuëng tuha, kadang rhot ureuëng droeneuh, berpindah posisi deungon. Kadang sinan seutôt rumoh. Aneuk miet pakon hana teubiet ya. Ataupun pakon hana laporan. Nyoe nyang bermasalah, bukan nyang jeuet keu masalah bak kamoe. Na meudeh ka neulapor, han jeuet lôn teubiet, kudu lakèe meu'ah beurayeuk that. Sakét lôn. Nyoe lima aneuk yatim. Artinya tidak menghargai pemimpin itu dosa besar. Nyan sadar geutanyoe. Desya teungku. Nam phom lé desya nuraka. Hai taduek lam nuraka nyan. Ilôn Lôn peubuet nyoe kon keu lôn beuh. Sehingga trok bak tingkat tamupake, mupake perasaan lagée tapeugah bunoe kon keu lôn beuh. Nyoe nyang tasantôn malam nyoe kon syara mak lôn. Kon syara ayah lôn, kon syara kamoe. Artinya, punya keluarga. Ha, nyoe lakée meu'ah. Teukeudi na ureuëng geukheun, bék neukheun cém-cém ku, desya, meutamah desya. Meunyoe memang hana neutueng neupeugah. Ha, nyoe lakée meu'ah. Nyoe neupeugah bék neubi keu keuluwarga lôn. Neupeugah bak Teungku Imum. Neupeugah bak dukon. Neupeugah bak geuchik, kamoe hana peureulée teuka. Hana meujak. Jadi kamoe pih meudoh cok sikap. Nyoe bék sabe-sabe salah ureuëng tuha, ureuëng tuha, ureuëng tuha. Ha, sedangkan ureuëng laén hana nyang salah. Kejadian baroesa nyoe lôn jaweueb keubeutulan nyoe malam nyoe na neubri sehat lé Allah ka tateubiet. Lôn lakée meu'ah hana lôn teubiet taraweh bunoe karena hidayah. Santunan baroe di masjid. Memang awak nyoe sabe lôn peugah na hak droe. Lôn pribadi droe lôn teungoh hai lôn bleuet masalah hidayah dum. Hana tarumpok ingat teupeu. Teungoh lôn duek-duek trok beurita, hana jadeh santunan, sabab mak aneuëk nyoe teutap geujak u dayah, lagée nyang ka na eu. Sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe trok. Lôn geusuek dada, wallahu a'lam lôn peugah. Ikna teuma santunan geutanyoe lé ureuëng nyoe biya, hom ta-eu ilée. Hana tarumpok kutip, hana tarumpok mita. Alhamdulillah. Mak meugang barô na lah sie sikilo. Péng 200, keutrok na bacut, breueh na bacut. Ata geujok lé ureuëng, hana talakée, hana sapeue. Karena uroe nyoe na ureuëng ingin berbuat, tapi hana geuteupat pat teumpat. Ada orang yang ingin memberi, tetapi dia tidak kenal untuk siapa pemberian itu yang jadi tepat sasaran. Geukirém lé ureuëng nyoe bacut-bacut sapo. Na, dari ureuëng JRG, bak meungon-meungon ilôn ngon ureuëng nyan. Lumayan cit, geujok breueh 100 boh sak, geujok keutrok, seb geutabagi keu ureuëng nyan. Na seudeukah atas syedara-syedara nyang geujak-jak u dayah karena buet nyan ka rutin, na dayang balon. Na acara biya, reuncana na, tapi nyoe gohlom tadong. Gét biya, neukirém nomor rekening. Geujok bacut-bacut sapo, sampai malam santunan mantong itamong seudeukah. Na ureuëng jak jok seudeukah, geuyue jak intat bak saudara geuh, hana lé lom pasoe lam amplop, sabab ka lheueh tapasoe amplop, langsong tajok ju meunan bak aneuk yatim di masjid. Nyoe beungoh raya bagi, lagée haba nyang deh. Karena nyang tageuyue lé Rasulullah, meunyoe kon Nabi yue, peue pasai lé geutanyoe tapeubuet. Maka keukuatan nyang hana tau yue. Nyoe keusadaran nyoe tulông. Tameupeugah-peugah, memang teupeugah meunyoe teukeudi ureuëng sukar memahami, payah untuk geutanyoe peugah. Nyoe ureuëng lôn peugah lagée nyoe, nyoe lôn jaweueb peurasaan ureuëng tuha. Masa nyoe lagée nyoe ureuëng nyoe geuilah daya geupeutheun malée, trok bak jamé nyang teungku tajak lakée seudeukah. Masa takée bak utôh keunoe daya, meutaturi ka hana. Meungeulông hana meuturi. Geutreun keunoe hana meurumpok ngon lôn, meurumpok ngon ureuëng nyoe daya, sawa keurija lôn meugampông nyang hana kutupat. Sabab geulakée teumpat sagai bak geutanyoe, na peukeurjaan bak ureuëng nyan, geuurôh keudroe geuh, geudeumpue keudroe geuh, geumé utôh droe geuh, buet gob. Ata peumeurintah, hana pat talawan lé geutanyoe. Hana lôn tanyong. Kiban pulan, kiban pulen, hana muphom lôn pulôn tanyong. Bang geupeugah lé ureuëng nyoe, mungken Nabi ya, tapeugah jeuet. Meunyo hana jeuet telepon lé ureuëng droen, bri nomor HP keunoe, aku telepon ilôn. Ubé geujok. Alhamdulillah geujok, ka aneuk yatim geutanyoe. Sabab meunyo berbicara aneuk yatim mandum na hak. Karena ini permasalahan, tapi tapeugah permasalahan tanggung jawab bersama. Jadi semoga geutanyoe nyoe beuna perhatian. Paleng kureueng, óh watée-watée punan ni, watée acara santunan lagée nyoe, hadirlah. Boh geujak keuluwarga, kah na geujak aneuk miet. Nyoe keu ukeue bék lé meunoe, meunyoe teukeudi hana, kamoe aneuk seutôp. Sabab nyoe kan lakée yum, tapi nyoe peurasaan. Maén peurasaan, kan yue boh yum. Ladôm ureuëng sikheun, hana kajok desya keuh. Ka geupeudesya geutanyoe cukôp bèrèh geujok keusimpulan. Meulumpah ilanya buet. Hana kajok desya keuh. Peue na aneuk yatim lom. Ka tanggong jaweueb keudroe ngon Tuhan, ikheun hana tanggong jaweueb sapeue. Geutanyoe watée hana tanggong jaweueb, meukan cukôp bèrèh cara cok keusimpulan. Nyan ti beungoh uroe raya, lagée haba nyan di. Ka hase neujak droen halangan, neuyue jak aneuk neumantong u seumeujid nyang mungken neujak. Nyan teungoh tateumike nyoe kan, meutamah laén, gohlom deuh seuleusai jih ka jih lom. Pokok jih han tareumpok ploh impui beujaroe teuh. Meutamah masalah teuh. Peue mangat? Hana, hana mangat. Hana phi nyoe. Hana eungkôt. Tapi lé keutua peumuda han ijak jiôh, ka tadhôt jih jih. Keu lheueh buet até hai keu lé keutua peumuda, itumpang keu ié, meuiteunak droe ureuëng teurimong. Jih prajurit lagée nyan, até iteunak jih lé komandan nyan, imita nyang cék lam jeuet nyan. Pajan aman bak tamita pahala keu lheueh buet jeuet keu desya. Nyoe geupeugah-peugah beuh. Nyoe mi hana ijak bak jok. Sabe nyang keusimpulan, tapi sabe jok nyang keujak reman that awak rumoh. Geujok, geugeureudah. Oh, han geujok ata aneuk yatim raya pruet. Tanyoe raya pruet. Kop bèrèh. Hana teuh peugah, nang kata umat keu geutanyoe. Nyoe keu beungoh uroe raya. Nyoe malam nyoe puka seb lagée meunoe han. Meunyoe ukeue lagée nyoe lom, kamoe peugah lom. Aneuk yatim nyoe sabe na lam gampông. Alhamdulillah. Dalam buleuen nyang beureukat, buleuen nyang beureukat. Tanyoe beuramal. Seala kadar, semoga beuneubri lé Allah Taala kemudahan kepada geutanyoe. Ya, ya. Tetapi pakon sampai payah tamita i luwa kali nyoe? Karena han sép péng. Tanyoe uroe nyoe tameungerti dengan suasana pribadi-pribadi dalam masyarakat, hana beulanja. Nyoe ureuëng ikidée tahe, ureuëng lam gampông leubeh lom. Bala nyoe. Han gadôh bala nyoe meuhana pakat taubat. Saidina Ali ka lheueh neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bizambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Bala nyang ka geupeutrön lé Allah karena salah, han gadôh masalah meunyoe hana tataubat kepada Allah. Dosa nyang paleng rayeuk nyang teujadi dalam masyarakat, riba, fitnah. Nyan hana peue tapeuhayeue-hayeue droe teuh. Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-ghibatu akbar minaz zina." Meughibah, meu-upat, suudzan kepada ureuëng laén leubeh raya desya daripada ureuëng meuzina. Ureuëng meuzina geutaubat. Nyoe zina, zina nyang memang zina hana that, had zina nyang beda-beda. Ha, meunyoe teukeudi ureuëng meuzina ka na lakoe, ka na peurumoh, nyoe sama dengan lé ureuëng agam payah lakée idin bak lakoe, meunyoe ureuëng nyang mantong dara geumeuzina, nyan lé ureuëng agam meunyoe geuneuk taubat, geumeuzina ngon dara gob payah lakée idin bak yah hai, yah aneuk dara nyan. Brat ho keuneuk teujeuet. Tapi hana geupaksa dalam agama untuk jak lakée meuáh karena risiko nyawa. Allah nyang neurindukan di Allah, kamu menyesal, bertobatlah. Ngon manusia nyoe na jalur droe, ka lheueh geuatô dalam syariat. Ureuëng meuupat, neupeugah lé Rasulullah, "Fa iza taba wa may yatubu, fataballahu alaihi." Orang yang bertobat daripada zina, contohnya, maka dia itu akan diampunkan oleh Allah, meunyoe taubat beutôi. Tidak dengan riba. Han sama dengan meuupat. Soe nyang taupat saban. Berbeda dengan dosa riba, berbeda dengan dosa lisan, Berbeda dengan dosa-dosa yang bersifatnya sifat yang tercela. Meunyoe masalah upat, han geuteurimong taubat lé Allah, illa baru geuteurimong, jak lakée meu'ah ilée li sahibihi. Soe nyang geutanyoe upat jak lakée meu'ah bak ureuëng, baru riwang bak Allah. Man kon prang. Nyoe tapeugah lagée meunoe, mandum seumeugah. Nyoe sigohlom santunan, ka tapeugah-peugah, nyoe meunyoe hana ijak bagi karena sudah terlalu ata-ata sot. Teuntang pat aneuk yatim, gohlom trok. Ho ma aneuk yatim ka geuwoe. Tiba ilée. Han tajok, nyoe ka, ai memang nyoe. Nyoe kamoe nyoe si lamiet nyoe. Nyoe kamoe ureuëng tuha gampông, kamoe si lamiet masyarakat. Ureuëng droeneuh raja, kon kamoe peumimpin. Meunan memang lah aturan. Tugaih kamoe jak khadam masyarakat. Tugaih kamoe jak khadam umat Nabi Muhammad. Tapi, i kamoe nyoe manusia. Takot-takot han ék indreuk. Watée han ék, i kamoe pih roh meupeugah. Sabab i kamoe pih kon ka seulamat that meu. Padahai dua nyang kupeue nyoe, jih teumeunasai. Gét-gét thon. Ha, nyan bang kamoe peugah lagée meunan, man kon ka desya, kon ka desya panitia, desya ureuëng tuha. Bék lah neujak peudesya kamoe. Walaupun kamoe nyoe lamiet ureuëng droeneuh. Ha, walaupun kamoe nyoe ureuëng khadam ureuëng droeneuh, ureuëng khadam masyarakat. Tapi, bék meulanya ata anggu hana gaji tabayoe. Keuneulheueh buet 'oh watée geucok sikap gadret, nyan pih beureumasalah. Watée masalah meutamah desya. Geutanyoe ka hana keupingin lam bala sabe-sabe. Seumoga keu depan beunalah peurhatian. Meusé teukeudi beungoh uroe raya, neuteubiet. Neuyue jak aju aneuk miet ataupun taneuk yue cok bak ketua pemuda, hana mungken, Bu. Neuteubiet bak awai. Nak meumeuseue. Tatem lagée nyang ka tapeugah-peugah, hana payah tanyoe talakée seudeukah bak gob. Tapeudeb kas desa sibuleuen 10 ribée, khusus untuk péng sosial, baitul mal lah bahasa geutanyoe. Baitul mal gampông. Nyoe ilée mata nyoe tiep malam kupeugah ho nyang kujak uroe-uroe malam. Na gampông nyang ka udeb, aneuk-aneuk yatim ka na soe peubeuet. Ka itanggong péng lé, péng baitul mal nyoe. Ha, ka geuintat u dayah, na gampông lagée daerah Sawang, ka udeb baitul mal gampông nyan. Berarti nyan ureuëng per rumoh, per KK, geujok péng sibuleuen 10 ribée. Na nyang jok leubeh, paleng kureueng 10 ribée sapo. Ijak kuteb lé ketua pemuda. Ka jalan. I luwa daerah, ka jalan. Gura keuh? Tapeugah bak gob, nyang ureuëng geujak keunoe geutanyong kiban cara tapeulaku Abiya. Ilôn ubena pikeran sajan lôn, lôn jok, geupeubuet jalan. I gampông droe teuh, ha. Nyan nyang kupeugah hai droe kupeugah, kacok dayah-dayah keudeh keu kah. Keuneuk jak duek jumpa di ureuëng. Keuneuk jak peugah balée keudeh u lampôh sawit jih, jih keuneuk jak jih. Jai that buet. Tatanyong bak geuchik kiban, oh ya, ha, nong apa? Tatanyong bak Teungku Imum. Udah tanyong, hitam jawaban. Ha, beda galak nyang buah apa? Tahu lah ya, kiban nyang kot, kiban nyang jroh. Ka lagée nyan. Nyoe Teungku, nyoe keuh dubna Makkah keadaan. Ukeue nyoe Teungku brat lom. Ukeue nyoe brat aju-aju. Karena makin toe lé geutanyoe, makin toe deungon masalah. Na neukalon, puasa jameun saat ujeuen, puasa nyoe pakon hana ujeuen. Cobaan. Bak gob na ujeuen, iji niep nyang tan. Kok bereh. Peue iji niep nyoe ka geupeugah, ka geupageue, ka geupeudap donya nyoe lé Allah Taala i langét iji niep tok. Artinya, tanyoe nyoe untuk ta-introspeksi diri droe, tapariksa droe keudroe. Siapa pun. Ini 'oh watée tabeurghibah nyan gu, le that gadôh. Ha, watée hana lé amal kebaikan, hana ngon taundang rahmat Allah Taala. Ha, nyoe seumoga nyoe tapeugah nyoe beujeuet keu peulajaran. Meunyoe teukeudi tamulai teubeutôi jih bacut-bacut, 10 ribée, 10 ribée, 5 ribée beujalan nyoe. Selesai bandum masalah. Nyan aneuk miet gampông, aneuk yatim, aneuk ureueng gasien nyang jak beuet. Na aneuk yatim nyang sakét, tamong rumoh sakét. Kan nyoe program geutanyoe jameun. Watèe ban-ban tapeugöt-peugöt ata nyoe. Ilôn lôn paksa droe seubeutôi jih. Na laba lôn meunyoe geubri pahala uroe kiamat lé Allah. Meunyoe ka tampép-pép lagèe nyoe, pane pahala lom. Keuneuk lheueh buet ureueng peubuet nyang reuloh. Ureueng nonton, nyan hana teurasa. Uroe nyoe kok hana tadeungoe lé, ma ngon aneuk ka meunan-meunan, lakoe ngon peurumoh lagèe haba nyan, murit ngon gurèe ka meunan-meunan. Peue sabab? Karena banyak hal yang tak terselesaikan. Cara selesai jih ngon agama, ngon aturan agama, nyan hana ngon cara. Teuma keu masalah pakiban nyang kubé buet, wallahu a'lam. Ureueng nyang peubuet salah nyan hana meu'ah bak Allah, nyan han gadôh-gadôh gata, hana pat jiuli teungku data bak Allah Taala. Keupada kakak-kakak kamoe, ureueng droeneuh, nyoe tapeugah nyoe kon keu beungèh. Adak teukeudi meuseu bak tapeugah hi beungèh nyang kubé buet, neutulông jaga siat peurasaan ureueng tuha nyang na lam gampông. Neutulông jaga siat udah-uduh dusun. Percuma lah. Neujak neuintat awak nyoe, i kamoe nyoe peureulèe keuampunan. Oh, meunyoe teukeudi hana neumé meuseu, i kamoe teutap meujak keudéh. Teutapi hak warga nyoe kiban lé. Man ka payah tapeubuet bab adab masyarakat ngon masyarakat lom. I kamoe nyang peureulèe awak nyoe beumeugusuak. Karena ka tabeuet, ka tadeungoe bacut-bacut sapo, ka taneuk peuudép jiwa, taneuk peuudép peurasaan, bèk malèe teungoh gob. I gob ka ipeuteubiet ureueng aju jak bloe bajèe uroe raya. Na daerah-daerah lawét nyoe, ka dari 25 puasa, nyan aneuk-aneuk muda gampông ka icok aneuk yatim lam gampông ipeuteubiet u keudè. Untuk jak bloe, karena ata nyan ka iteupeue jak bloe bajèe gantoe, imeuripèe-ripèe péng. Cuman lé geutanyoe hana tateubiet tajak bloe keudroe, taci jok. Nyoe memang kali nyoe kemungkinan besar mungkin han sama lagèe awai. Le awai that ngon kali nyoe. Peugöt karena keadaan. Barokon hantom talakèe bak ureueng luwa. Paléng-paléng meunyo na tapah sidroe dua, nyan tika ureueng sajan geutanyoe, walaupun gobnyan geuduek i luwa. Teutapi, untuk kali nyoe, pat nyang jeuet tapeugah. Lôn seucara pribadi, kali nyoe pih hana lôn tanyong-tanyong. Hana lôn tanyong bak ureueng tuha, kiban ka santunan, ka pulan, ka puléh. Ilôn pih teungoh mumang droe lôn. 100 leubeh hi Pak Hidayah, malam uroe raya iteubiet. Meunyo 100 leubeh kan 100 juta ilôn meunabai. Meu 80 ibarokon pih, habéh sipéng 80 juta. 60 tinggai 80 kadang habéh. Maka dumpu-dumpu inan. Nyoe kali nyoe na aneuk miet kapré, iwoe u gampông, lhèe uroe i gampông ka geuperiwang lom lé mak i u dayah. Geupeugah lôn tanyong hai keupeue periwang. Nyoe teungoh pré ka imén jih i gampông. Ka trok watèe istirahat ya. Geupeugah biya nyoe iwoe u gampông hai lôn jaga. Yang selanjutnya hana ngon meubuka puasa pih. Göt tinggai inoe i dayah. Meunyoe inoe kadang na seudeukah-seudeukah gob. Ka hana eungkôt na mubu, i rumoh biya meubreuh that. Lôn geusuek dada, lôn jak woe geulom. Ka geutinggai aneuk di dayah. Nyoe kehidupan miris. Makanya, nyoe kejadian nyoe akan terasa sigaga lakoe. Hana bak geutanyoe, na bak aneuk tanyoe. Hana kejadian bak aneuk tanyoe, na bak cucoe singoh. Tergantung kiban taboh yum, kiban talewati, kiban tajalani, kiban tapahami kehidupan nyang neubri lé Allah. Maka oleh karena nyan, kepada mak dan ayah, nyoe nyang ka neusumbang-sumbang bacut-bacut sapo. Beuingat teuh, Nabi neumeujanji, meunyo Nabi hana tapeucaya, soe taneupeurcaya lom. Wallah, la faqra liman tasaddaqa. I kamoe meujak lakèe seudeukah bak ureueng droen kareuna na peurintah Allah. Hana kamoe dong bak hana neujok, kadang hana sigoe dua goe lhèe goe kamoe lakèe. Neupeugah singoh kamoe meujak lom. Pakon peurintah Allah, "Illa man amara bisadaqah." Perkumpulan nyang baik, gampông nyang gét, gampông nyang tem geurak, buet nyang geupeurintah lé Allah, nyang geuyue dalam agama, nyan gampông nyan. Ureuëng nyang duek dalam rapat nyan neuboh yum lé Allah deungon nilai keubaikan, ajran azima, i donya geujok, uroe akhirat teuka lheueh geukeubah lé Allah. Seumoga nyoe geutanyoe nyang ka tapeubuet-peubuet nyoe, adak hék, adak meunoe, adak meudéh, adak pulan, adak pulen, maka ini adalah perjuangan. Tameudawa tanyoe uroe nyoe untuk damé aneuk cucoe teuh. Peue tameudawa? Tameudawa pendapat supaya lebih tepat, karena gohlom jeuet keu kanun nyang teutap. Dan lé geutanyoe gohlom tapeuteutap sidroe jiwa aneuk yatim padum tajok, karena amanah gob. Han jeuet takheun lé geutanyoe, nyoe tanyoe tapeutrok bak sijuta meuteue sidroe aneuk yatim. Meunurot péng, kali nyoe han trok. Awai leubeh. Tapi ata nyan hana takikeuh, tajak mita, tajak kireuh. Beuhe teuh talakée karena kon keudroe teuh. Sabab lé ureuëng pih untuk beramal pat nyang mungkin. Ha, ilôn, lôn peulaku ubé ék, lé ureuëng droen juga neupeulaku ubé ék. Seumoga seudeukah nyang ka tajok-jok nyoe, ha, dawa tanyoe bacut sapat bak tapeulaku buet nyoe. Tameudawa bak keubaikan, insya Allah nilainya juga keubaikan. Putra tameudawa bak keubaikan, kon tameudawa ngat bék jadeh. Tameudawa bak keubaikan ngat leubeh baik. Maka nyan pahala geubri lé Allah. Ha, hana geupeurugoe geutanyoe lé Allah Taala. Ha, keu-keu nyoe tugaih. Meugantoe keu syik, hana meugantoe, meugantoe Teungku Imum hana meugantoe, meugantoe tuha peuet ngon hana meugantoe, nyoe amal geutanyoe. Ha, kepada generasi-generasi yang akan datang, ini tugas peurintah. Pat laén geutanyoe hana tateupat peugét, teutapi, ha, tapeugét bak pat nyang ka jeuet tapeugét. Ha, na sinoe gampông tanyoe keu ngon geumeuseudeukah-meuseudeukah, warga Lancang Raya hana lôn peugah soe. Iga nyan ka? Ha, geujak u dayah watée nyan. Ha, geujak u dayah, geujak peugah hai teungoh duek-duek. 3 pajan deh uroe raya, 3 pajan pokok jih na geuwoe geumeurumpok, paih na lôn i dayah. Geupeugah deh, kôb hawa geuh keu keuturonan. Kôb treb ka geumeukeuluwarga, gohlom geubi keuturonan lé Allah. Tanyong bak lôn. Kiban cara dia, uroe peugah lôn nyan wah. Abang nyang hana teupat program. Ni aneuk meupeugah, hom takat-takat si gati. Ha, nyoe hana teugoh gati. Tetapi Allah Taala geumeujanji geubri neusaba. Ngon putra nyang jeuet tapeugah, nyoe peumuban hana teupeujak lé kabeh dokto. Ha, nyoe kabeh ubat rumoh sakét, ka kuwajéb ubat raja. Hana, ya, nyang leubeh nyang hana geujok hana. Cuman, kadang-kadang na nyang gohlom bereh. Na jicuba. Meunyoe ka lheueh tajieb ubat rumoh sakét hana puléh, tajieb ubat gampông hana puléh, na lom nyang geuyue lé Rasulullah. Sabab tugas Nabi memberikan yang terbaik kepada umat di ateueh peurintah Allah. Na meutuléh dalam salah saboh peurintah, meunyoe memang geutanyoe nyan ka taanggab peunyakét, neupeugah lé Rasulullah, "Tadawi bisadaqah." Ha, meunyoe memang hana puléh lé, ha, ci meuubat ngon cara meuseudeukah. Obati, ha, kekuranganmu, artinya perbaiki kekuranganmu dengan cara bersedekah. Ka lheueh tameuseudeukah, hana jadeh, na lom, bék putôh asa, "La taqnutu an rahmatillah" dalam Al-Quran. Tadawi bitilawah, obati dirimu dengan membaca Al-Quran. Karena Al-Quran nyan sepanjang ayat Al-Quran, ubat geujok lé Allah. Tanyoe hana taturi nyang teuh nyang jeuet keu ubat geutanyoe. Bak tabeuet-beuet Quran, dudoe beuet mandum. Beutamat tabeuet. Teuka tamat tariwang lom, tariwang lom, tariwang lom. Allah Taala neubri ubat. "Huwa syifa wa rahmah lil mu'minin, wa la yazidu zalimina illa khasara." Allah telah mengatakan demikian. Yang menciptakan makhluk yang na dalam dunia, kok kita tak percaya? Pakon han tapeucaya? Berarti jiôh that ka geutanyoe dengan masalah agama nyoe, dengan janji Allah. Oh, hana puléh cit. Pakriban? Tadawi bisilatirrahim. Obati dirimu. Nyoe teugeukheun sakét, bék tapike stroke. Bék tapike buta, bék tapike lé geutanyoe peue nan ni kanker. Kon nyan nunggu dasar penyakit dari até. Meunyoe até ka sakét, Meunyo até ka hana aman lé, hana teuingat lé, han ék dikuasai lé até tanyoe di ateueh keuputosan Allah, maka peunyakét nyan akan menyerang. Istighfar. Tadawi bizikrillah ataupun biistighfar dengan seulaweuet dan lain sebagainya. Man putra keujadian bak ureuëng tapeugah nyoe, alhamdulillah na beurita, igatnya meunyo hana halangan sapeue neubri lé Allah, tameudoa beujroh man saboh keuluwarga geuh donya dan akhirat. Lheueh uroe raya ipeugah lé dokto, gobnyan na aneuk miet geubri lé Allah inong. Peue sabab? Geutiek céléng. Ha, na céléng, lôn peugah ilôn na ci peugah céléng céh. Ubé-bé na mudah, bék neupré-pré. Kan keu lôn beuh. Andai kata kui meuseudeukah keu lôn sah cit. Ha, sabab ilôn pih kon ureuëng kaya, neubi seudeukah tiep uroe siribée. 2000 pih jeuet, 5000 pih jeuet, ubé-bé na mudah. Tapi beuna tiep uroe. Neumeudoa bak Allah Taala beuneubri nyang jroh, nyang göt. Hana lé ngku, saboh céléng boh aneuk. Céléng boh aneuk nyan beuna raya that keu ubé boh aneuk. Kan hana céléng boh aneuk ubé tameh. Céléng plastik nyan. Di dalam ôn 2000, ôn 5000, ôn 10.000. Barô saboh céléng Allah Taala ka neubri ubat. Nyan nyang ka tabloe ubat meuploh-ploh juta meutatupat tan, meutatuho tan. Resep-resep, meunyo teukeudi tapeusapat resep nyan, ibloe balek lé dokto, ka lheueh rumoh kamoe. Bacut-bacut. Tapi teugeubri lé Allah Taala cukup mudah. Ngon peue mudah? Ngon seudeukah. Itanyoe na peunyakét sajan teuh nyang han iteumé lé dokto. Peunyakét pikeran, peunyakét peurasaan, peunyakét suudzan, peunyakét benci ruman, dan lain sebagainya. Karenanya adalah hal yang terjadi dalam kehidupan. Ngon tameuseudeukah-meuseudeukah nyoe jeuet keu ubat. Nyang ureuëng nyang jak-jak u dayah, ha. Ha, nyang ka geujak-jak, ha. Nyang ka geumeulagat ngon lôn cit ka meurumpok, sidroe pih na ngieng peue hana ku hidayah. Geujak ju keudroe, geujak mé ju. Pakon, na nyang ka puléh geubak hana jeuet geubeudôh. Ngon seudeukah, ngon doa aneuk miet ramé-ramé. Makanya, peue makanya? Syukuri nikmat Allah. Syukuri nikmat Allah Taala nyang ka geubri keupada geutanyoe, nyang ka geujok keupada masyarakat geutanyoe. Ha, semoga nyang tapeugah nyoe beujeuet keu peulajaran, leubeh-leubeh nyang tameuseudeukah keu ureuëng nyang cukup peureulée, mak di ureuëng gasien, jih tika yatim, keuluwarga hana keumampuan. Óh lheueh nyan, meunyo ka neuboh-boh fitrah, lôn ulang tiga treuk. Droeneuh mak aneuk yatim, nyang neujak boh fitrah aneuk miet u meulasah, bék neukheun. Deungon cara lagée nyang ka tapeugah-peugah awai, nyoe pat fitrah nyang Tuhan peuwajéb ateueh tuboh lôn beuseurta keuluwarga lôn ngon huköm lé droe Teungku. Mak aneuk yatim hana wajéb geubri nafakah keu aneuk yatim. Ha, nyoe taulang bék tuwoe teuh. Meukiban seucara taboh fitrah, lakée idin bak wali. Sabab nyang wajéb fitrah awak nyoe bak wali di, bak keuluwarga ayah hai. Man keuluwarga ayah pih hana mampu bagi, tapeugah mantong. Kiban, ayah, geutanyong, tatanyong lé geutanyoe mai. Kiban bah, fitrah awak nyoe bagi, taboh inan laju, nyan ka jeuet. Tapi cara kheun teutap beda, bék tapeugah nyang Tuhan peuwajéb ateueh tuboh lôn, nyoe pat fitrah lôn beuseurta fitrah aneuk miet nyang tinggai sajan lôn amanah wali, ataupun takheun ngon cara mudah, fitrah lôn beuseurta wakilah wali bak lôn keu aneuk miet sajan lôn padum droe seukian, lôn yue huköm bak Teungku. Geutanyoe nyang tapeubuet nyoe ateueh wakilah. Ha. Meunyo teukeudi tajak tajak jok. Nyoe keujadian kan bak droeneuh tok, teumasok lôn. Ai lôn kana awak nyoe nyang gohlom balek tu. Seperti awak i Keumala, i Buloh, i Maknum ah. Hana manyak tiep-tiep nyan, hana tatupat, hana bui. Peue keu ka meuninggai, ho, meukeuleh ka icok lé geunteun, hana tatuho. Ha, nyang ka meuninggai, nyang ka meuninggai, na nyang hana meuninggai. Jih tinggai sajan geutanyoe ureueng. Nyoe teungoh lôn yue pareksa teuh keuluwarga, pat keuluwarga, pat keuluwarga, pat wali di. Ka lôn peugah bak dewan guru, ci pareksa siat, ci telepon u gampông, lakée idin, fitrah awak nyoe, siat hana geuboh di gampông. Sabab jih inoe ilmu udeb, lakée idin mantong taboh inoe. Beugeupeu idin taboh inoe. Sabab tajok fitrah bak droe han jeuet boh jih. Aneuk miet nyang mantong reutak-reutak gohlom balek, ijak jok fitrah u meulasah. Han jeuet. Hana hak tasaroh jih. Na aneuk miet ubeuet. Ijih ibeuet na gurée Quran. Takheun lé geutanyoe ma, hai nyak, nyang pat fitrah ka lheueh lôn boh, jak jok lé keu teungku. Bak teungku jih beuet. Ipeugah aneuk miet, nyang pat fitrah lôn teungku beuh, pat fitrah abu jih. Kan fitrah jih nyang fitrah abu jih. Mai kajak jok bagi, até meureumpok ngon ureuëng nyang peubeuet jih tapeugah, ataupun bak awai tapeugah. Ah, tho, bak tho ibeuet teuh. Bak teungku pulan, bak teungku pulen. Teungku, nyan that treuk ijak aneuk miet keunan beuh. Peubuet, ijak jok fitrah ngon teurimong ju. Tayue jak intat bak jih, nyang jok geutanyoe, sira tapeucarông, tabri ileumèe. Tapi meunyo jak peugah, fitrah fitru nyoe pat fitrah lôn kujok keu teungku. Ah, nyan cara jameun, fitrah fitru. Ha, kiban cara boh fitrah? Fitrah fitru ka kheun. Fitrah lôn kujok keu teungku. Ha, kan tu. Kon nyan, nyan ta ureuëng peugah-peugah hana geutong boh nyan. Ha, nyan peungeut igob nyan, peungeut goblok. Hanjeuet, karena jih hana hak tasaroh. Gohlom balek i. Ha, nyan tanyoe beumengerti. Ha, bék ibadat tatem peubuet karena hana tabeuet dan leubeh hana roh-roh. Kargo. Ha, breueh ka lheueh tajok. Fitrah kan jadi. Hai ka seudeukah jeuet. Makan kargo. Ha, bék bungéh-bungéh gu. Bungéh-bungéh nyan hana jalan tabuat. Ha, geubeudôh ma aneuk yatim geupeugah, peue tapeugah bak abu, tapeugah bak tamè. Ha, peue tapeugah bak syarai, keu hana geuniet na lé. Hanjeuet meunan. Watée hana tapeugah, tajak boh lé geutanyoe tapaksa, hanjeuet peubuet. Maka oleh karenanya, semoga na perhatian dan lé geutanyoe, punani yang bertanggung jawab dalam masalah nyoe taperhatikan. Taperhatikan kiban cara nyan bak tapeurunoe-peurunoe nyan amal, ileumèe, semoga beujeuet keu rahmat, beuna manfaat keu geutanyoe donya dan akhirat. Semoga kepada mak-mak kamoe, aneuk-aneuk kamoe, yatim piatu, nyoe péng nyoe neuh kamoe jok bak droe keuh memang, tapi droe keuh hana hak pakék. Droe keuh hanjeuet pakék péng. Nyoe nyang geujok lé ayah-ayah tanyoe treuk, cok ata nyoe jok bak mak. Ha, mak tanyoe leubeh geudoh. Ha, péng treuk tapeugah nyoe péng lôn. Meunyo hana kajok bak mak keuh, ha, berarti keu kah hana tajok lé. Karena droe keuh ka lawan. Ka lawan kamoe nyang jok. Ha, awak droe tugaih teurimong sagai, lheueh teurimong jok bak mak. Ha, putra, peue kujak bloe, geubloe bajée, ha, meunyoe teukeudi peureulée tabloe, meunyoe teukeudi hana, peue kiban tapeugöt. Ha, tameujeuet-jeuet ju, bék weueh-weueh, bék susah-susah, bék pikeran-pikeran, bék meubeban-beban. Tapeugah tanyoe susah, susah gob lom. Tapeugah tanyoe yatim, awak yatim gob lom. Ha, meunyoe teukeudi neupeugah lé ureuëng droe, lôn aneuk yatim, biya, awak yatim lôn na. Ha, ilôn pih yatim deh, hana ayah lôn cit lé. Ha, nyoe kamoe-kamoe nyang duek-duek nyoe aneuk yatim deh, aneuk-aneuk yatim awai, manyang karab yatim gob bu kamoe. Ha, hai meuninggai tanyoe ka yatim aneuk teuh. Ka yatim teuh. Nyoe tameutulông-tulông, tameujôh-jôh bacut-bacut sapo, nyoe ikeue nyoe tanyoe, hai nyoe hana treb, lhée uroe treb. Ha, uroe nyoe malam nyoe 27. Meunyoe trok puasa 30, berarti lhée uroe treb tapuasa. Lhée uroe ngon singoh. Taraweh dua malam treuk keudah. Oh, taraweh, malam nyoe 27. Lhée malam treuk, meunyoe trok 30. Meunyoe trok 30, man pajan uroe raya, tapreh pengumuman bèk. Pajan nyang na beurita, bèk takeubi, tanyoe likot rumoh sidroe teuh. Bèk treuk ka tadeungoe, ka na ureueng takeubi di lalu pi aja. Ka na mita pluek ting, droeneuh ka takeubi di nan dua nyoe. Anjir meunan bèk lagèe jameun. Di uroe raya, uroe raya pih. Bacut treuk, beuôk treuk sagai puasa. Nabi neupeugah, "Umat lôn, meunyoe Ramadan berlalu, dosa mantong lagèe akhé. Ramadan berlalu, ibadat gohlom bertambah baik. Ramadan berlalu, Allah Taala gohlom geupeulheueh beuleunggu neuraka bak takue, maka ceulakalah takue." Ceulakalah sikoe. Ha, nyan gata nyan ka reuloh. Meunyoe lam buleuen Ramadan hana item amphon desya, lam buleuen laén sukar untuk geutanyoe dapati. Kenapa? Karena lam buleuen Ramadan hana geupeubeda sapeue lé Allah. Lam buleuen Ramadan bonus, siapa pun yang berdoa, syarat beuna puasa dan beusah, tatem jaga aturan nyang geujok lé Allah Taala, ubé mampu tanyoe geubri lé Allah Taala menurut kemampuan. Maka berlombalah, tajak bak taraweh, meunyoe teukeudi ék sehat geubri lé Allah, tajak iktikaf bak-bak masjid nyang memang masjid nyan sah untuk geutanyoe iktikaf. Na watée meudua lhée malam treuk. Na Jumaat kadang sigoe treuk. Na nyang peugah uroe Jumaat uroe raya, na nyang peugah uroe Sabtu. Nyang beutôi pajan? Watée ka ipeugét pengumuman. Jula-jula malam, na teuji ié-ié meusaboh glah, kadang grah-grah teuk. Pat nyang mangat neujak duek, neujak duek, bék neujak duek bak keudè kupi tabi-tabi. Putra laba neuduek inan. Duek na pahala tanyoe taduek inan. Hana si, memang na pahala. Teungoh taselesaikan masalah nyang memang geuyue dalam agama. Oke. Bék tapeutupat bah tanyoe lam seumeujid. Tapi meunyoe hana ka hana rasa, berarti nyan duek tanyoe keu syeuruga peureulée ibadat teuputat. Karab abéh Ramadan masih malam hana ta-iktikaf. Putra ilée ka geutanyoe. Nyoe lom ka kukheun keudroe na. Keudroe lom lagée nyoe cit. Putra ka ilôn. Soe nyang ka jak jamin geutanyoe seulamat dalam donya nyoe, leubeh-leubeh akhirat. Neuteubiet neujak iktikaf, neuduek aju hana neubaca sapeue, neubaca-baca istighfar mantong. Hana neubeuet Quran, neungieng sagoe ateueh nyang aman, neuduek ju. Neuduek ju inan, neuteubiet ngon mak aneuk miet, ngon tanyoe hana meuikat lé ngon aneuk miet syeh. Jak iktikaf lagée ureuëng-ureuëng jameun. Nyang ilôn na program keumah hana kutong peujalan lom. Nyang reuncana lôn keuneuk udeb iktikaf lagée udeb iktikaf bak gob. Kiban cara tapeuudeb, Abiya? 10 nyang terakhir paleng kureueng, ho nyang tem lapor nan. Bu sawoe hana woe. Keuneuk taguan bu seumeujid. Lagée daerah gob. Lagée daerah laén, ya Aceh cit. Nyan lam buleuen Ramadan, ureuëng berlomba nyang jak intat breueh, intat breueh, intat eungkot, intat eungkot. Keu ureuëng iktikaf. Ureuëng sediakan makanan untuk ureuëng berpuasa. Geupajoh bu sawoe masjid, geupeugét dapu. Geupeugét dapu umum. Ala kadar. Puh keu ngon kuah harimi. Meunyoe andai kata, akhé tapeujalan, meunyoe panyang umu, mungkin thon ukeue, soe nyang tem? Lôn akan lôn peugah pengumuman. Soe nyang tem jak, hana woe sawoe. 10 nyang terakhir, itu masjid taduek. Masalah keureuja uroe keureuja aju. Geutanyoe poh-poh 12, teubiet masjid, pabéh wirid-wirid, teubaca istighfar, nyoe keu thon ukeue reuncana, nyoe awai lôn peugah. Bèk teuka tanyong nyang putra ka lom, ka geupeuudeb dapu keu masjid. Ka dapu umum keu, kon keu ureuëng iktikaf. Soe nyang tem jak, teuma nyoe tadaftar, bèk lheueh tataguan bu treuk, mubazir hana soe pajoh. Soe nyang na, ubé-bé na muda, kadang ureuëng inong geutem teubiet, geujak intat woe manok untuk meusikrek. Neucroh keu masin meusaboh, neujak intat u masjid. Beuna ureuëng nyang menghidupkan masjid. Nyan na keupeue teuh masjid? Nyan tamutang rata sagoe. Ilôn kutupat meuda utang nyan. Teuma lé ureuëng droen ngon deng-deng dah na kupeugah habéh. Utang-utang jameun nyan mantong. Jrat teungku pada peugah na. Tujuan untuk tempat beramal dan lain sebagainya. Semoga lé geutanyoe beuna tujuan lah, beuna reuncana dak gohlom tapeubuet. Sabab reuncana ureuëng beriman, niet ureuëng beriman akan neutuliskan pahala oleh Allah. Nyan keuh nyan nyang jeuet tasampaikan. Semoga na perhatian, beuneutem jak beuet, baik beurangkapat, neujak ék beuet, aneuk-aneuk muda beuna beuet. Dan nyoe lôn lapor bak ureuëng droeneuh, malam baroe awak nyoe, khususnya aneuk miet Lancang Raya nyang pernah tinggai di Rohul Mudi, baik sibuleuen dua buleuen, na iphok beuti saboh dua, seupôt baroe buka puasa i dayah. Ya peugah bak lôn. Imita seulangké, lheueh kujani pakai. Ya mita seulangké untuk buka puasa bersama. Kejang kujani, tem bak lôn. Kiban Abiya awak nyoe buka-buka puasa tiga. Awak teuh, awak Leuncang Raya. Mang ka lheueh goe teupeue puasa. Oh, kon alumni. Alumni peue? Nam peuléh na ilée. Padub nomor induk, ya alumni peugah droe. Tantang droe watée kudeungoe alumni keu meunyoe idéh Mudi ketua alumni jameun Abu Panton. Ka keu alumni, ka jeuet. Lôn peugah bak awak nyoe. Nyoe awak kah lheueh uroe raya ka éh beuet. Nyan hana kupeugah pengumuman, hana urusan lé ngon lôn. Dan nyoe, bék teukeujot-keujot nyoe. Bék teukeujot-teukeujot nyoe, bék na peugah pulan kulét. Nyan meunyoe neumupat, han kupeumaaf. Nyan meunyoe jak peugah, jak peugah lom-lom malu. Nyan bék na peugah-peugah meulikot, hana kupeumaaf. Sabab hana meukuteupeu bék kiban tapeumaaf. Nyoe lheueh meunyoe teukeudi aneuk miet hidayah neubri lé Allah Taala meutamah. Keu komplek blah nyoe pajan tamulai, meunyoe akhé lheueh haji. Nyoe teungoh tangieng, idéh teuh nyang tem peutang. Nyoe musala gohlom na, barô taneuk peulaku. Na ureuëng trok u dayah geujak tanyong, "Abiya, nyoe kamoe meujak keunoe ramé-ramé. Kamoe ci mita péng." Kulapor bak ureuëng droen, bék hana geupeugah sapeue bak geutanyoe. Geuduek di gampông tanyoe sapeue tan geupeugah. Teuh kulakée péng bak droen, uma ku nyan bék neupeugah lôn. Ha. Kamoe nyoe na meudoa dan ék na bri. Talapor. Ha, sabab bék nyan nyoe putra nyoe hana laporan sapeue goe. Na trok hamba Allah, hana geumi peugah droe gohlom. Mungkin nanti ka lheueh enteuk geujak ateueh keulayi keunoe, biar resmi. Na trok saboh rombongan ramé-ramé geuh. Ha, geupeugah bak lôn. Geujak ateueh uroe Maulud, geulakée jak ngieng komplek nyoe, geujak tu. Meuseu Abiya nyoe na péng bak kamoe. Meuseu nyoe sabab péng gohlom na. Kamoe mita, kamoe lakée bak barangkasoe saboh jai. Kamoe nyoe neupi-idin jeuet keu panitia. Padub na péng, hai tacingieng lé padub na. Meunyoe na péng nyoe nyang reuncana putra neupeugah. Hai meunurot péng. Meuseu na péng seukian. Oh, lôn peugah meunyoe dum na, na péng taci peugét musala ilée. Tapeugét musala jeuet, tapeugét masjid iktikaf jeuet. Meunyoe teukeudi meunyoe inoe komplek nyoe, nyoe nyang paleng peureulée teumpat seumayang. Kulak dan lain sebagainya. Geupeugah ka jeuet ya. Dudoe geutelepon balek. Nyoe Abiya ka na lé meubacut. Ha, kamoe mé ladôm ubé nyang ka meusapat. Jeuet. Ha, nyan keuh karena nyan keupeurcayaan gob. Ha, lôn peugah bak dewan guru, ci peulaku kiban nyang mungken. Lôn han kurumpok urôh, han kurumpok jaga. Nyan musala nyan han siap nyan haji. Man pai seumayang, pai nyang mungken treuk. Nyan meunyoe teuhah, meunyoe jeuet tamulai, lheueh haji. Nyoe reuncana taneuk péh di bilék siplek, na bilék geupeugét lé ayah Manah aneuk biru, rumoh Bang Ih. Ha, lheueh ureuëng kadang bacut, óh lheueh nyan dewan guru takubah, nyang éh até geujaga aneuk miet. Meusidroe, inan komplek nyan, nyoe keu ureuëng seumeubeuet pat tamita gohlom mupat, MCK, cék BU na geujok lé ureuëng pin, ngon mon bo saboh. Ha, nyan hasil hai tameuduek-duek, tatem meungon-meungon ka geujak jok. Óh lheueh nyan reuncana meupeugét bilék siplek ala kadar i likot rumoh Bang Asnawi. Nyan pageue nyan reuncana keu bilék ilée bilék tapéh-péh. Berarti pageue bintéh likot, nyan keu nyan pageue ju tapeuék. Nyang tadahulukan aneuk gampông, nyoe lôn peugah bak awai. Nyang lôn teurimong aneuk miet nyang hana jak sikula. Na deungoe boh? Nyang kuteurimong aneuk miet nyang hana jak sikula lé. Meunyoe mantong ijak sikula, ureuëng peutama sikula lé. Pakon Abiya? Meunan cit. Gura that goe peuraturan. Seulama lôn pimpinan lagée nyan peuraturan. Meunyoe tapakat ubah, hana bubu, kupiôh lôn. Bék kacau. Nyoe nyang taneuk peuéh lé aneuk inong nyang jak beuet-beuet lagée nyoe, jak iwoe-woe uroe-uroe malam. Jak malam, woe malam. Nyoe awak nyoe lé. Meunyoe ka abéh awak nyan baru teurimong aneuk miet laén. Dan nyang tateurimong aneuk miet tamat SD. Meunyoe aneuk yatim tamat SD. Meunyoe ka tamat SMP, hana lé, mita lakoe meukawen ju keudeh. Ha, meunyoe inoe hana tatueng. Pakon lampôh nyan tok, bék sibuk gadoh tapeusapa-peusapa bilék ureuëng, na ri beuet-beuet meulhèe beuleueh. Dudoe ka ilakée idin ka tulakawa. Sibuk tanyoe gadoh peuéh-peuéh aneuk gob dan dai meukawen, hana jan beuke. Ha, itu. Ha, kupeugah lagée na, ha, kutem lôn nyan buet. Ha. Bèk teungoh dawa ngon lôn. Nyoe lôn peugah ka trang. Untuk sementara berarti nyan neuci ngieng kalon. Pat nyang jeuet neupeugöt, peue nyang jeuet neupeugöt. Oi droeneuh kadang-kadang na péng ramé-ramé nak peugöt tipilik-tipilik meusaboh. Jak peugöt ju keudroe inan. Semoga beujeuet keu rahmat, beujeuet keu rahmat, manfaat. Nyang peutama ilèe keu droe teuh, bèk treuk meunoe, awai tateurimong aneuk gob, aneuk droe teuh hana. Nyan teumpat teubatas, cit nyan nyang na. Nyang ka meundaftar 200. Singoh beungoh tapeugah tateurimong, seupôt ka na ureueng peunoh. Aneuk yatim jiôh-jiôh, ladôm aneuk nyan kon yatim, lagèe nyang ka na-ka na nyoe. Tetapi ka lôn peugah hana tateurimong laén ilèe, nyoe nyang tateurimong Lancang Raya ilèe. Bèk ilèe tapeupah keu gob, peupah keu droe ilèe. Meunyoe teukeudi ka bèrèh, awak nyoe nyan barô teurimong laén. Nyan bak teungoh geupeugah nyan, nyan musala. Man keu bilék bagi gohlom tanoh. Gohlom trok pikeran teuh, hana tanoh peugah lom. Nyan pula hana geuh mupat, pat iduek dapu hana mupat. Bilék kayèe rumoh Aceh gob nyang geuseudeukah lé ureueng. Nyang geupéh-péh lé ayah manah, nyan pih hana geuh bèrèh lom. Ka han sép kayèe, ka han sép nyoe, ka han sép jih, le that masalah. Maka lôn lakèe izin, lôn lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh. Teukeudi meunyoe meuseuen treuk, na acara lam gampông hana deuh lôn. Neukira aju meunoe. Meunyoe na keu gampông, nyan ka udép pulo. Watèe ka gadôh, nyan neukira aju ka meuninggai. Biapa sang ka meuninggai. Jadi bèk lé tanyong-tanyong, nyan teumuwi-wi nyang berarti arwah. Saboh treuk. Nyang bèk treuk, lôn hana kupeugah, nyoe kubi thèe. Saban ureueng droe hana neujak u dayah, hana neuteupeue. Nyoe nyang akan jak samadiyah lam gampông, kareuna na aneuk miet nyoe nyang lôn peutheun-peutheun, lôn kuluem-kuluem, lôn uet phét ie babah, lôn peugah haba ngon ureueng nyoe sidroe dua, soe-soe nyang meurumpok, aneuk miet gampông nyang lôn peutheun. Ireuloh peuraturan uroe-uroe malam. Ijih jak beuet dayah, iék beuet hana kutupat. Bak peutheun-peutheun nyan, hana peuteubiet-peuteubiet. Lôn peugah bak Teungku Bakri awak, ka jaga siat awak nyoe, nyang peunteng beuna di dayah. Até kuyue ilôn beuiwoe, ho ijak-ijak. Meunyoe uroe ijak u laôt, adak hana iwoe pih jeuet. Nyang peunteng até kuyue ilôn beuna. Duek lé rapat dewan guru, kiban cara nyoe awak nyoe hana iék beuet, ka pulan, ka pulet, ka ipeubandeng-bandeng lé awak rantau. Nyoe awak nyoe awak rantau. Sang-sang bang ka dayah di gampông ka reman, kiban tapeugah mai duek dayah di gampông, di gampông gob. Meunyoe awak kah ka na peugah reman, ka peugah dayah di gampông droe keuh, dayah na kurang jaweueb. Nyan bak peutheun-peutheun nyan, tinggai aneuk miet meulasah blang tujoh droe. Padum droe awak nyoe nyang glah tujoh lawét nyoe? Tujoh. Blang Lancang, sidroe. Lancang, sidroe. Na aneuk miet glah nam sidroe nyang dari Lancang. Awak Mantang Giring, nan hana tu. Generasi laén na. Putra teuma Abia nyang neupeugah, nyoe aneuk miet meunyoe teukeudi tapeugöt lagèe barokon, han lôt, han lôt lampôh treuk. Jak samadiyah nyang ka tapeugöt pengumuman barokon, nyoe bèk teukan tanyong pakon ka meunoe. Nyoe malam nyoe ka kupeugah. Ha, ureueng nyang hana geudeungoe malam nyoe hana geujak meulasah hana peugah. Bèk teungoh dawa lom. Watèe na ureueng meuninggai lam gampông barokon kan jak jih mandum. Watèe na ureueng meuninggai lam lhèe boh gampông nyoe, meusidroe hana tinggai lam dayah keucuali aneuk miet sakét. Jak samadiyah umum. Ha, ngat na manfaat keu ureueng nyang ka hana lé. Ka lheueh gotong royong-gotong royong gaya jameun. Ha, na geujak gak ngieng-ngieng. Na gak teumambak kadang meudua boh cangkôi. Ataupun na roh geumeudoa, na roh geujok péng meulimong ribèe. Ataupun hana geuteupeue jok sapeue. Ateueh nama gobnyan ureueng Lancang Raya, jak samadiyah. Nyan peurintah lôn barokon. Tapi nyoe boh hana mungken lé teuh lôn nyan. Nyoe lheueh uroe raya meunyoe teukeudi trok ureueng geukirém lé Allah. Nyoe tingkat lawét nyoe han jeuet jak lé mandum. Han lôt tenda. Tayue jak samadiyah ladôm-ladôm, awaknyan tugaih kon jak samadiyah ban meuninggai geutanyoe, jak beuet. Cuma nyan instruksi. Beuiteupeue jih duek di gampông gob. Ka lheueh tapeugah nyan. Nyoe keu ukeue nyoe, meunyoe meuninggai ureuëng meulasah blang, kareuna awak nyoe ka iseumeubeuet bacut-bacut sapo, ka na aneuk murit lah, meulimong-limong droe sapo ataupun 10 droe. Adakala 15, rata-rata awak nyoe ka iék teubalée pulang-pulang ureuëng. Ka lheueh lôn peugah rapat ngon awak Lancang Raya, ngon nyoe ngon aneuk miet gampông nyoe. Nyoe awak droe keuh meunyoe na ureuëng meuninggai di Lancang Raya, tangani gampông droe maséng-maséng. Nyoe nyang deuh ramé ureuëng jak samadiah treuk, até meuninggai awak meulasah blang. Pakon awak nyoe na tujoh hui. Man tujoh hui jak meudoa bak ureuëng gampông. Ubena aneuk murit awak nyan, nyan mandum. Mai blang Lancang bagi saboh geulah. Lheueh tujoh droe aneuk murit jih. Ka geusamadiah jih na meuninggai uroe. Nyan tu kayém ka ureuëng blang Lancang. Meulasah blang jai awak samadiah. Ka nyoe that, nyan di awak gampông. Nyoe adé kah? Di blang Lancang, di déh Lancang lagée nyan cit. Ataupun awak nyoe dimusyawarah sabe keudroe-droe. Ngat göt bacut treuk. Lancang Raya ilôn teutap lôn mat, Lancang Raya. Berarti awak nyoe tujoh hui, nyang tinggai na sikureueng i bandum, nyang tinggai uroe nyoe awak glah tujoh sikureueng i. Meunyoe na meuninggai nyang lhée boh gampông nyoe, aneuk murit awak kah kaba. Bék kacok awak laén gabuek ureuëng po rumoh. Meukarat nyoe. Nyang meunyoe ijak itu biet bandum kabeh samadiah na nyang lam trok. Di awak awai jak lagée abah nyan, di aneuk manyak nyang lalée, nyang seumaloe buah. Peue nyang iu tahôi. Nyan ka lheueh samadiah lam trok jih. Ha, trok jih, Rabbi salli alaihi wasallim, pajoh buah lah. Nyan ka jak peurugoe ureuëng po rumoh. Ha, nyoe seumoga ureuëng Lancang Raya geujaga dayah nyoe, geukirém aneuk u dayah, paleng kureueng beuna manfaat keu samadiah. Meunyoe samadiah umum na i masjid. Ha, meunyoe samadiah umum nyan na tiep Jumat, teukeudi na ureuëng gampông nyang meuninggai lheueh uroe raya, awak nyoe nyang gampông teubiet, nyang kon gampông samadiah idéh dayah di masjid. Ha, nyan ka lôn timang-timang, tapi keuputusan ngon dewan guru gohlom lôn cok. Mengingat bék sampai, kiban tapeugah, gabuek ladôm-ladôm. Ha, nyan keuh nyan beurita nyang dari dayah. Ha, meunyoe geutanyong, na ureuëng tanyong bak droeneuh, ka geuteurimong di Rohul Mudi ureuëng inong kadang na syara-syara droeneuh, neupeugah gohlom na teumpat. Meunyoe gohlom tapeugét pengumuman, gohlom neudeungoe pengumuman bak lôn ka lôn teurimong, bék ilée neupeugah. Sabab mantong meunyoe ka neupeugah u luwa, takot buya krueng teudong-dong, buya tamong meuraseuki. Meunyoe ka trok hana mungken teuiboh. Ha, nyan keuh nyan, seumoga informasi na manfaat keu geutanyoe, na meungieng-ngieng, peue nyang jeuet neubantu, neubantu, peue nyang jeuet neukalon, neukalon, nyan kon ata pribadi lôn, tapi nyan ata muslimin wal muslimat, ata umat Nabi Muhammad nyang geutitip bak geutanyoe, hana mampu tajok péng, mampu tajok teunaga. Hana mampu tajok teunaga, mampu tajaga kadang. Nyang penting, keuhadiran geutanyoe dalam dunia nyoe beuna manfaat keupada ureuëng nyang laén. Atas segala perhatian, kamoe ucapkan terima kasih. Sigoe treuk lôn ulang ata bunoe bék tuwoe teuh. Tolong keupada mak-mak aneuk yatim, neujaga peurasaan kamoe ureuëng tuha. Meunyoe memang aneuk droe, meunyoe memang droeneuh hana sén teubiet, sakét neuh, neulapor bak keutua pemuda. Até malam satu nan ukeue apa? Neupeugah, "Lôn hase lôn jak. Sakét lôn. Hana ék lôn beudôh. Neutulông jak cok aneuk lôn dia." Jadi, óh watée keu ukeue, kamoe insya Allah siap neujak jemput aneuk droeneuh. Lagée tasantôn-santôn di dayah, tajak cok ngon becak, tajak cok ngon moto. Tasantôn di keucamatan, tajak cok ngon moto, tajak cok ngon becak, tajak cok ngon honda, insya Allah kamoe jak cok. Kamoe nyang peureulée malam santunan aneuk yatim beuramé. Laén kamoe hana peureulée. Keupeue peureulée aneuk yatim beuramé? Kamoe neuk gosok ulée, kamoe peureulée keuampunan. Kamoe peureulée rahmat daripada Allah. Laén hana sapeue na nyang kamoe harab. Seumoga nyoe jeuet keu peungeurtian, jeuet keu peurhatian, tameupeugah-peugah nyang bék neupeusalah nyang ka tapeubuet nyoe. Nyoe gohlom final nyang tapeubuet nyoe, nyoe teungoh tapeugét acuan. Kiban cara, malam nyoe bak lôn deuh ide saboh treuk. Kiban cara aneuk yatim ngon hadir mandum. Sigohlom santunan, seupôt dusun neutanyong ilée. Bak mak aneuk yatim, até neuteubiet peue han? Han até lôn jak, ai kuduthon. Sakét lôn. Ah, kuthok bajée awaknyan. Tacok tamé malam santunan. Ha, meunyoe memang aneuk miet nyan tiep ka iklik, tajok ju péng keu jih ilée. Ataupun kon péng, tajok ju santunan keu jih ilée, ureueng nyan tapuwoe. Nyang penting beutrok ju meulasah. Cara tajak jemput, meunyoe han até geujak mak. Ha, sabab ladôm nyoe sakét hana pat tapaksa. Ha, keu beungoh uroe raya, lôn toh lagée lôn peugah bunoe. Ha, ilôn ubé ék lôn ci teumiké, lé geutanyoe taci teumiké, beungoh uroe raya, neuteubiet bak awai, ngon awai taseumayang, ngon awai lheueh, lheueh santunan, kadang geutanyoe na buet laén. Meunan cit keu seudeukah u masjid, lagée haba nyan. Ha, meunyoe na, tajok beuleu, meunyoe hana, meunurot keuadaan. Ha, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, di mana ada kekurangan dan kesilapan, bék bungéh-bungéh neukak keu lôn. Ha, bék sakét-sakét até neukeu lôn, bék neuupat-upat ku. Ha, bék neukheun meunoe, bék neukheun meudéh. Keu kamoe-kamoe nyoe nyang ka meudong ikeue siat, bék neupeusalah kamoe. Óh watée brat neupeusalah, i kamoe hai meutheun meuatrét. Watée kamoe atrét, nyan kon laba i kamoe, rugoe cit lom. Ha, karena nyoe buet nyang geuamanah lé Allah, nyang geuamanah lé Rasulullah. Atas segala perhatian, kamoe ucapkan terima kasih. Semoga seudeukah nyoe beuna manfaat. Lôn ulang sigoe treuk bak aneuk miet, neuk nyoe péng nyoe jok bak mak, ho nyang geupaké teuntée saja manfaat keu geutanyoe. Dan keupada mak, droeneuh nyang neuteurimong seudeukah bak aneuk neusiat treuk, bék neukalon padum asoe dalam, tapi lihatlah, kami ini masih menganggap persaudaraan nyoe mantong lagée saboh ma saboh yah. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.